Приволжск федерал округысь егитъёслэн «Иволга» форумзы туэ витетӥзэ люкаськиз. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — егитъёслы асьсэ ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны юрттон кылэн, ужен но коньдонэн. 14 улосъёсысь делегациос пӧлысь Удмуртиез нырысетӥ нуналаз ик висъязы. Ӵектосъёссы рос-просэсь, умой но кужмо радъямын-дасямын. Ми татчы вормыны вуим! Но вормон котькудӥзлы уг сётӥськы. 1500 адями пӧлысь ог 60-эзлы гинэ грант чакламын. Куинетӥ инты понна 100, кыкетӥ 200 но нырысетӥосызлы 300 сюрс манет. Форум ӵоже егитъёс проектъёссэс утьыны дасясько, со вакытэ ик пӧртэм ӧръёсъя дышетсконъёс радъясько. Пичи Пурга ёросысь Наталья Фролова туристъёслы чаклам парк кылдытыны малпа. Грант ӵапак интыяз луысал. Мон «Медиаволна» ӧръя дышетско, тодон-валан басьто, а вуи татчы проектэнын, Пичи Пурга ёрослэн библиотекалэн проектэныз, этнопарк кылдытон ласянь. Сое мон утьыны туртто, малпасько, ваньмыз пӧрмоз. Максим Кузьмин нош пӧртэм арбериослэсь ужан вакытсэс йылтыны ӵектэ. Со понна туала амалэн дасям сурет гинэ кулэ. Корт, пластмасс, пу яке мукет арбериослэсь вылзэс соин пазяд ке, ёзъёс кемалыгес чидалозы. Со яке автомобильлэн двигателез, яке протезъёс, имплантъёс. Выль амал коньдонэз куинь поллы шыръяны юрттысал. Если со одӥгназ лэсьтӥмы ке, со уже со кошкиз ке, шуысал, кемагес чидалоз лэсьтэм арбериосмы соин, и соин ик шуод, тросгес, ну, аламалы ӧжытгес басьтыны адямилы кулэ луоз сыӵе арбериосты. 10 нунал ӵоже дышетскон семинаръёс, проектъёсты куинь люкетэн утён но вормисьёслэн нимъёссы тодмо луизы. Грант басьтӥзы Балезиноысь Алексей Старков, Ижкарысь Кирилл Остальцев но Воткакарысь Дарья Меркушева. Нылаш, кылсярысь, ужбергатон ӧръя вормон басьтӥз. Сӥзьыл ини со пиналъёсты конструктор шудонъёс пыр дышетыны кутскоз. Утэм 200 сюрс манет выль шудонъёс басьтонлы мыноз. Эти деньги пойдут на приобретение новых наборов, которые очень интересны для детей. То есть они уже более сложные, там уже более сложное программирование, и с ними работают уже дети более старшего возраста. Кык муртлы нимысьтыз кузьым сётӥзы: «Звёздный городоке» экскурсиен вуылыны луонлык. Нош 150 сюрс манет тыр нимысьтыз приз утӥз Елена Суслопарова. Озьы оглом Удмуртие вуэм грантъёс 700 сюрс манет люкаськизы. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.